See on algus, seega me alustame algusest. Tere inimesed, see on kanalite andmebaas beeta versioon. Ehk siis salaja olen ma töötanud kanali andmebaasi MySQL versiooni kallal. Te võite küsida, mu kanalil on andmebaas ning minu vastus on jah, mu kanalil oli andmebaas. See oli tehtud Microsoft Accessis. Aga mul oli teatud probleeme Microsoft Accessiga, ehk siis peamine probleem oli see, et andmebaasid töötasid ainult Windowsis ja ainult siis, kui teil oli Microsoft Access tarkvara. Ja teiseks, Microsoft Access uuemad versioonid ei töötanud väga hästi selle praeguse andmebaasiga. Et see on põhjus, miks ma viisin selle üle HTML või MySQL-i. Ja siis ma eksportisin kõik kirjad Microsoft Accessist CSV-sse ja siis importisin selle MySQL-i. okei. Ja see ei ole isegi midagi keerulist, ehk siis hetkel teatud funktsioonid, mis olid Microsoft Accessi andmebaasis hetkel toimu, ehk siis kanali ideede kast veel ei eksisteeri selles versioonis ja kanalite nimekiri tehniliselt on olemas, aga seal ei ole lihtsalt võimalust kanalit lisada ja muuta ja iganes. Igatahes alustame siis avalehelt, see on siis kanalite andmebaas, see on väga lihtne liides. Saate siis seda võtmesõna. Ehk siis kõigepealt ma tutvustan teile seda andmebaasi, ehk siis kuidas see toimib ja värki. Seejärel näitan ma ka teatud PHP koodi sellest veebilehest ja kui kõik on tehtud, siis samuti räägin ma ka sellest, miks mul on kanalite andmebaas. Tegelikult kõige esimesena räägin siis, miks mul üldse on kanalite andmebaas. Põhjus on väga lihtne, ma ei usalda Google'it. Teatud mõttes, ma teatud mõttes usaldan Google'it, aga ma ei usalda Google'it, et Google'it selles mõttes, et ma ei ole kindel, et nad jätavad mu kanali, teevad kõik, et minu kanal eksisteeriks igavesti. See ei ole nende eesmärk ilmselgelt ja kuna ma kardan, et YouTube võib iga hetk minu kanali kustutada, siis ma tahan midagigi enda kanalitest alles hoida. Et siis aga räägime, kuidas see toimub. Siis võtmesõna, saate sisestada siia mingi sõna, näiteks ma ei tea, uss. Ja nagu te näete, siis ta otsib videod, mis sisaldavad seda sõna. Ausalt öeldes ma ei oodanud, et sõna uss tagastaks midagi. Tahaks teada, miks seda tagastas midagi. Võib-olla see UML-iga seotud. Tagasi ei tea. Kirjeldusse, okei. Siit on aru taga. Igatahes see on siis tulemuste leht. Kui teete tulemuste lehed, siis te saate näha, mis pisipilt video on. See on uus asi, mida ei olnud Accessi versioonil, ehk siis te saate klikkida siia pildile ja suurendada vaadata seda pisipilti nagu jääb. Minu kanal YouTube'i pilt. Loomulikult kõikidel videotel seda ei ole, aga peamiselt enamikul on.
Ehk siis jah, see andmebaas muide sisaldab kõiki videoid, mida ma olen üldse teinud enda kanalitel, välja arvatud Eesti Valdus 2015, kui ma eksin. Eesti Valdus 2015 kanali videoid ei ole siin ja üldse kustutatud kanalite kirjeid. Sellest ka lähemalt hiljem. Teises veerus te näete kanali nime, ehk siis lihtne. Ja kolmandas veerus te näete video pealkirja. Siis te näete, mis kuupäeval see on postitud formaadis aasta kuupäev. Ja kui te klõpsate lisainfo, siis te näete normaalses formaadis ka, kuigi see on 01 olla. Pean selle hiljem ära parandama. Ja. Järgmisena näete esimest, kui me eksis 150 tähemärki kirjeldusest. Seejärel video aadress. Ehk siis, kui ma klikin siia, siis te saate seda videot vaadata YouTube'is. Ehk siis töötab nagu probleemideta. Okei. Ja siin on lehed igatahes. Ehk siis kui te vaatate kõiki lehekülgi, saate navigeerida lehekülgede vahel. Kui teil on nagu mingisugune tulemuste leht, siis ühel tulemusel lehel on 20 kirjet andmebaasist, ehk siis kui ma lähen viimasele lehele, siis siin on vähem kirjeid. Peaks olema. Saan navigeerida lehekülgede vahel. Probleemideta. Algusesse minna. Siis kui ma lihtsalt lõpsan tein kuva kõik üksused ja eemalda filtrid, nagu ma enne tegin, siis ma näen kõiki videoid, mida ma olen üldse postinud. Andmebaasi lisamise järjekorras, ehk siis sorteerida ka kuupäeva järgi. Ehk siis siin on videod kuupäeva järgi, mida on postitatud. Ja aga vaadata kõige vanemaid videosid, mida olen postitanud. Ning jah, see andmebaas sisaldab kõiki veebiaadresse, isegi kustutatud videotele ning jah, siin andmebaasis on kustutatud videod. Absoluutselt kõik on siin, nagu näiteks see video. Aga originaalne kirjeldus, nagu te näete, siis ei pruugi alles olla. Kui te tahate teada, kuidas ma sain teada, et need kindlad kuupäevad ja pealkirjad nendel videotel. Kunagi oli mul kanal niimoodi seadistatud, et iga kord, kui ma postisin uue video, siis mulle saadeti e-kiri. Ja mul on need samad e-kirjad endiselt alles. Ja nüüd ma lihtsalt nagu järgi tean, et kirjeldus puudub. Ning mul on kõikide videote veebiaadressid URL-id olemas, välja arvatud ühe. Jah, ehk siis trackmine kokkuvõrke 3 enne re-uploadimist. Selle URL-i ma ei tea. Ja ma mäleta täpselt, miks ma selle re-uploadisin. Jah, eelmine andmebaas ei sisaldanud URL-i, sellepärast ma ei olegi see arhiveeritud. Aga järgmisena te võite küsida, mida kõik need nupud siin teevad. Ehk siis see esimene nupp on otsing, ehk siis kui te sisestate mingi sõna ja teile ei meeldi enter võtta, siis saate selle klõpsata ja siis te näete kõiki tulemusi. Kui te tulemust lehel saate eemaldada filtrid ja te saate läbida ka täpse otsingu, kui te klõpsate siia. Ehk siis siin saate valida erinevaid videoatribuute. Kui ma muudan selle andmebaasi avalikuks, siis ma ilmselgelt eemaldan avalikud videod siit, tähendab privaatsed videod siit andmebaasist, aga praeguses versioonis on nad kõik alles. Ma otseselt ei eemalda, ma peidan avalikust versioonist.
Siis me saame ka näha kõik otsereklaami, mis ma olen teinud. Nagu te näete. Ning nagu te näete, saate mitut atribuuti korraga valida, et siis asjadele, mis on avalik. Ja need kanalid, mis on kustutatud, nende videod ma tavaliselt lisan enda teise kanali mingisse esindusloendisse ja nad on sinust olemas. Ehk siis kunagi on mu kanal Markus Helena ++, mis nüüdseks ei eksisteeri. Aga jah. Järgmine nupp on pluss. Ja see nupp võimaldab lisada kirja. Ehk siis kui me lisame, tahame valida mingisuguse kanali, mis meil on. Praeguses versioonis ei ole lihtne eriti kanali lisada. Pealkiri, no selle video jaoks ma teen mingisuguse juhusliku kirja. Ütleme näiteks, et me ei tee juhuslikku kirja, me teeme täpselt selle sama video. Markuse videod andmebaaside tutvustus. Näiteks. Ja saame öelda, et kuupäev on 4. detsember. Kirjeldus, see video kirjeldab, näitab, kuidas uus Markuse videod andmebaas toimib ning miks see eksisteerib ning kuidas sait toimib serveri poolel midagi sellist. URL-i ma ei tea, aga ma võin panna mingisuguse ja sinna praeguses versioonis ma pean iga kord kirjutama parooli, kui ma tahan midagi lisada. Aga tulevases versioonis on mul plaan lisada funktsioon sisse ja välja logida halduri kontoga. Aga seda tulevases versioonides tutvustus. Ma saan iga veel seda kirjeldus seda muuta. See video tõenäoliselt sisaldab subtiitreid, ma loodan. See ei ole otseülekanne. See on kõrge kvaliteediga, see on avalik. See ei ole kustutatud. Ilmselt veel ei ole avalik. Kui me tahame täpselt olla. Kui me lisame üksse, nagu te näete, praeguses versioonis ta lihtsalt näitab testimiseks, mis kanali ta kätte sai, ta oli kätte saanud. Aga näidata see teade õnnestust kirja lisati andmebaasi. Läheme tagasi. Need üksused. Siis, nagu te näete, siis ta ei leidnud pisipilti. Aga saame vaadata infot selle kirja kohta. Ehk siis, kui me klõpsame siin tulemuste lehel lisainfo, siis me saame üksuse üksikasju näha. Ehk siis me näeme video pealkirja, me näeme kanalit, me näeme kirjeldust ja me näeme kuupäeva, millal see avaldati ja me saame avada video. No praegu see video ei eksisteeri ja ei saa kunagi eksisteerida, sellepärast et see ei ole vastavuses YouTube'i veebiaadressi tingimustega, sest 11 tähemärki peab pärast watch küsimärk veel olema, aga mis iganes. See valik võimaldab video kustutada, ehk siis see viib nüüd kohe kustutamise lehele, mida ma ei ole teile veel näidanud miskipärast. Ning me saame seda sama videot kasutada uue video mallina. Ma olen teadlikult siia veebiaadressi tühjaks jätnud, sellepärast et kui me teeme uue video, siis ilmselgelt veebiaadress ei saa kunagi sama olla. Kanali andmed ta võttis sellest eelmisest kirjast.
siis pealkirja, kuupäeva ja kirjelduse. Parooli ja URL-i peame ise sisestama ja muidugi kõik need andmed siin. Oota. Jaa, ta võitis küll. Kõik on õige. Ja siin me saame igasuguseid asju muuta, kui me tahame näiteks veebiaadressi muuta, siis nagu näete, me saame seda muuta. No probleema. Ilma probleemideta. Ja ehk siis, nagu te näete, siis see kasutab palju get meetodid PHP-s. Tänu millele kogu see süsteem töötab. Kui me läheme tulemuste lehele, siis order võetud ID, ehk siis see sorteerimisalus, tir on järjestussuund, ehk siis mida see põhimõtteliselt teeb, me saame klikkida video ja sortida näiteks tähestikulisse järjekorda, nagu te näete siis. Kõik videod on sorteeritud tähestikulisse järjekorda. Ja kõige esimesena on loomulikult sümbolid, ehk siis videod, mis algavad sümbolitega, need on kõik esimesed. Kui me läheme näiteks kolmandasse lehele, siis arhiiv A-täht, kõige esimesed, kui me läheme viimadesse lehele, siis Y näiteks. Kõige täht. Järgmine huvitav asi, mida siin teha saab, kui te olete näiteks kustutada videod, mis on korraga avalikud. Kui te lõpstate seda nuppu, kuva raport, siis näidatakse kõik tulemused ilma lehekülje numbriteta ja kuvatakse selline tabel koos päringuga, mis esitati serverile ja mitte vastust leiti, et siis ID-sid. Te näed visipilte, aga saate lihtsalt üle vaadata, mis videod on kustutatud ja kunagi avalikud olnud. Ja see diskett sümbol võimaldab teil salvestada selle raporti, nagu näiteks no ütleme dokumendid ja ütleme siia vastupealt näiteks. Kui me salvestame selle, siis nagu te näete, siis see on offline'is ja me näeme kõiki andmeid. Vist üles ei kasuta UTF-8. Aga kasutab UTF-8 mitte. Või see viis, kuidas ma poolitan neid kirjeldusi, võib-olla on seotud sellega. Kes see on näitud. Aga jah. Et siis kui me lisame kirja, seda ma näitasin, sellega saate eemaldada kirja, kui te teate konkreetsed ID-d. Igal kirjal on ID. Praeguses versioonis, kui te kuvate raporti, siis te näete kõikide kirjade ID-sid. Siis kui näitame näiteks 81, me saame selle just ära kustutada, kui me teame seda konkreetset ID-d. Ka puhul. Ja kui seda muuda kirjad, kui me saame näiteks sama asju. Siin saame muuta erinevaid atribuute. Ja siin kõrval on antud, kuidas vormindame teksti, mis ei ole sõna, ehk siis kui te tahate jah, ei väärtust luua, siis te sisestate 0 või 1. Väga lihtne. Kui te tahate kuupäeva sisestada, siis te sisestate selle formaadis aasta, kuu, päev. Ja siis te võete 0 siia jätma. Ja siia saate parooli sisestada. Täiesti normaalne. Aga ma mõtlen, kas ma absoluutselt kõike näidamas. Muidugi seda võite eraldi kanali, millest tulete videosid näha. Siin jah. Need on absoluutselt kõik videod, mis on ilmarkas asjad. Ja muidugi teine põhjus, miks mul see andmebaas eksisteerib, on arhiveerimise põhjuseks siis. Ja see asi, milles ma Google'it ei usalda. Jah. Vaata videosid näha, milline on vana kvaliteet ja stuff.
Muidugi, nagu te näete, siis kõik liigu automaatselt. Kui te teete veidi nalja, siis te saate midagi sellist teha, sest viis, kuidas sa saad teada sellest numbrist, mis praegune lehekülg on, ja see teadab selle 20-ga, kui te teadate 35-20-ga, siis te sai täis arvani, et need on koolikult lehenumbrid. Uskumatu. Esimene leht on 1,75. Ja me ei saa tagasi minna, tegelikult saame -5, nagu näete. Ja. Järgmine asi, mida ma tahaks näidata, on see, kuidas see andmebaas toimib. Ehk siis see andmebaas, see beta-versioon on minu privaatses Marko-Taaveti veebiserveris. Ehk siis ei hakka mitte täpselt sinna andmebaasist saate puhul. Esitasite tagasi niisama, aga see on ainult selles beta-versioonis. Ehk siis palju funktsioone eemaldatakse viimases versioonis. Võib-olla lisatakse ka võimalus sisse logida. Muidugi ma mõelnud nende disainelementide peale, et võib-olla nad peaksid kuskil siin hõljuma või midagi. Aga praegu on kõik päevib piisavalt hästi, nii et ma ei ole hakanud sellega jamama. Siis tõstab uuesti selle. Okei. Samale video, see on kogu aeg vahelehe. Ja. Nüüd te võite küsida, mis on sellest minule kasu? Miks ma peaksin tahtma kanalit andmebaasina? Vastus on lihtne, ma olen töötanud ka Markus Tegelane veebilehe beta-versiooni kallal. Siin näeb praegu välja, aga kui te lähete siia juhuslike videote alla, siis te saate klõpsata näiteks siia ja see valib juhusliku video lähtudes selle andmebaasi andmetes, ehk siis kui klõpsen siia. Lasa mõtlen, miks ta ei tööta vähemalt. See töötas. Võib-olla me neid linke lihtsalt uuendada saata. Ma teen inspekteeri. Kas see töötab? Jah, see töötab, okei. Ehk siis jah, lihtsalt väike viga, mida mul ei vaja parandada. Aga loodetavasti saate aru, miks see võib olla kasulik. See andmebaas, sest see on kõik URL-iga arhiveeritud. Ja kui me läheme selle kausta, siis te näete absoluutselt kõiki serveri poolseid faile, mis siin töötavad. Nüüd connect.php-d ma ei näita teile, siis see sisaldab privaatset informatsiooni, aga content, näiteks noteris. Ehk siis connect.php ühendab serveriga, ühendab MySQL serveriga ja selle konkreetse andmebaasiga, et selleks ta käivitab connect.php, mis täiesti juhuslikult asub samas kaustas. Vau! Järgmisena see funktsioon siin näitab individuaalset kirjad, ehk siis jah. Muuseas, kogu see kood on serveri poole, nii et ei näe seda, kui te parem klõpsate lehti ja vaata lähtekoodi, see on kõik HTML, CSS, JavaScript kood. Ja siin on ikka, siin siiski natuke JavaScripti.
aga peamiselt on see HTML, et CSS, nagu te näete. Et CSS on ka väga lihtne, ehk siis kaskaadlaadistik. Ja okei, see on huvitav. Ehk siis no pages, see tähendab, et oleme raporti režiimis. Siin ma avan raporti, siis no pages võrdub one. Kui see on tõsi, siis me kuvame kõik veerud. Tehniliselt kõik veerud. Pisipilt ei ole tehniliselt andmebaasi veerg, sest see on lihtsalt veerg, mida ma lisan HTML-is hiljem, lähtudes veebiaadressist. Järgmisena me need esialgu võib-olla natuke spagettkood, aga metaverse on küll huvitav. Ja, alguses search ei otsi midagi, aga kui kasutaja saab seda veebiaadressi siis oota, see on päis teema. Kus on päis? See on raporti. Naljakas. Ja ta näitab päis sellepärast, et ta ei leia päise faili, sest päise fail on eraldi fail, mis asub siinsamas head.php. Ehk siis see lisandab seda ülemist sektsiooni, seda osa ja seda ka seal. Need on muud argumendid, mida ta siin kontrollib. Et siin on täpsem otsingufiltrid, mida ta kontrollib. Start ID. See on see lehekülg, kus te praegu olete, ehk siis 20 tähendab alusta 20. kirjast. Ja 20-ga saab need numbrid siin. See kasutab, kas SQL ühendus on hästi. Baaspäring. Ja kui siin on mingisugused argumente, siis ta lisab kõiki neid asju. See siin on kõik märksõna otsing. Ja siis need kõik siin on täpsem otsingu argumendid ja järgmised nimekirja. Order by order, see on järjestus 5. Need on kõik need, mille alusel ta võtmesin ja otsib. Ja siin sisestatakse vastavalt lingid olenevad olukorrast, et kui ma enda filtri, nagu te näete, lingid on veidi teistsugused. Ja ma peidan nüüd siis need üks link siin, et siis jah see. Ja kui mõelda, mille jaoks see oli. Ta kontrollib, kas veebiaadress ei ole avaleht. Okei. Kui ta ei ole avaleht, siis ta näitab kõiki tulemusi. Ehk siis see on avaleht. Kui meil on siin midagi, siis ta näitab kirjaid. Kui ei ole, siis ta ei näita mitte midagi. Loogiline. Ignore pages, see lihtsalt tähendab seda, et seda raporti režiimis, kui
kui see on true. Kuna see on false, siis saab näita kõiki nagu lehtede kaupa. Ja need koodijõupid siin põhimõtteliselt tegelevad selle menüüga, ehk siis ma ei taha siia lihtsalt kanalit niimoodi lisada, et kui ma kunagi peaksin uue kanali tooma või mingisuguse vana ära kustutama, siis ma peaksin käsitsi HTML-is neid linke ise eemaldama. See kõik toimib andmebaasi andmete põhjal. Muidugi veidi absurdne on see, et kõik need loetakse ka andmebaasi põhjal. Aga nojah, sellepärast hei ja jahi järjekord on veidi erinev. Tõenäoliselt saab siin enda koodi kompaktsemaks muuta, kui ma hangiks kõiki neid väärtuse andmebaasis, sest jah, ei on kogu aeg jah, ei. Siis kui ma hakkame seda HTML-i, aga nojah. Okei. Okei, see lihtsalt loob selle tabeli lehekülje numbritega. See on üherealine tabel ilma päiseta arvutite jaoks. Seda ma saan navigeerida lehtede vahel. Tänu sellele koodijõpile. Uskumatu. Tänu sellele koodijõpile. Ja, midagi ei tundunud õigesti, siis ma ei näe ühtegi tsüklit, aga see siin on tsükkel, nii et ja, see on tõesti. Aha, see on lihtsalt kood, et kui ainult üks tulemus on, siis sa paned T-tähte vastu lõppu. Siis kui ma tähte teha vastu. Jah, siin ütleb 1 aasta. Kui tähendab filtrit, siis ta ütleb 357 aastat. Väga lihtne. Ja nägime seda. Aha. Ehk siis see kood on need veerud siin. Ja edasi teeb tabeli 1 rida. Ja, tsüklid. Ehk siis see kõik käib läbi kirja vastavalt tulemusele seni, kuni neid kirjaid üldse ei ole, aga ma olen lisanud ka tingimuse, et kui kirja jääb lehekülje arvu vahemikku, ehk siis kui näiteks lehekülg on 2, esimene kirja saab olla 20 ja viimane kirja saab olla 39, ehk siis 20 kirjad kokku. Seda see funktsioon see koht siin kontrollibki. Ja lõpuks, kui see suur tingimus, et see ei ole koduleht, ei vasta tõele, ehk siis see on avaleht, siis lihtsalt kuvaned lingid. Ja väike JavaScript, mis peidab selle ülemineku efekti. Ja sama JavaScript. Selline JavaScript, mis muudab selle sektsiooni eesmärgu nähtamatuks, ehk siis praegu see nähtamatu, aga väikeselt täna on nähtav. Ma ei saa CSS-is defineerida nii, et ta ei ole nähtav, sellepärast et ma defineeriks, et ta ei ole nähtav, siis ta ei ole kunagi nähtav. Ma ei tea, miks see niimoodi toimub, aga seda ei ole niimoodi. Mistõttu ma pean JavaScripti seal lisama, et ta peaks automaatselt selle ära. Index.php
see on siis selle lehekülje mai. Ehk siis kõigepealt lisapäis, mis on selline. Ja siis päis on lihtsalt HTML, pealkiri, loosed ja kaskaad lahistik ja alusta sisu. Ei midagi keerulist. Ja siin on pealkiri, sellepärast, et pealkiri võib olla erinevatel lehekülgedel erinev. Ja siis on natuke PHP koodi. Aha, see kood siin, kui me ütleme ID.1, siis ta näitab täpsemat infot tabeli asemel. Edasi, see on lihtsalt visuaalne märguandme kasutajale, et asi, siis ta näitab siin võtmesõna asi ja ei lase mul seda muuta, enne kui ma eemaldan filtrid. Fun symbols, lihtsalt CSS-i klassi nimi, mida ma panin, sest see kasutab emojisid HTML-is. Ehk siis need sümbolid võivad olenevad seadmest natuke erineda. Ehk siis kui ma avan sama lehe näiteks Firefoxi veebibrauser. Mängitan localhost. Ma kirjutan 127.0.0.1. Siis on parem. Ja siis nagu te näete, siis need sümbolid on teistsugusemad. Ja ongi. Aga nad on emojid ja nad töötavad absoluutselt kõigis seadmetes, mis toetavad emojisid. Ja need käivitavad teised lehed, kus saab hallata ja asju teha. Tagasi avalehele, see on lihtsalt placeholder, et kui ma tahan enda veebiserveri avalehele minna, siis backdrop on lihtsalt see efekt siin, mitte need siin, vaid see efekt siin, ehk siis see must üleminek, mis on defineeritud CSS-is. Edasi search key. See on funktsioon, see on avalikult nähtav JavaScript, kus lihtsalt funktsioon, mis sooritab päringu võtmesõnaga. Siis kui ma sisestan siia võtmesõna, siis see kood käivitati. Hide show menu, ehk siis see kuva peab eilab selle menu. Väga lihtne. Input document get elements by easy export. Okay. Input ja ta lisab input element listener'i kui seda ei ole, vaid on see box nii. See on lihtsalt selleks, et te saaksite vajutada enter, kui te otsite midagi. Selle asemel, et peaksite seda lõppu vajutama, aga mõlemad toimivad. See lõpetab selle avaliku koodi osa. See lõpetab selle efekti olekvala. See kuvab kirjed, siis kirje, ja see on jalus, ehk siis jalus ei ole midagi erilist, jalus on lihtsalt tagid lõpetab ära.
okei. Edasi. Record PHP. See on see üksik kirja kood, ehk siis mis see teeb? See teisendab 0 ja 1 ei ja X, okei. Kui kirja kustutakse välja. Pärast see siis tarpes. See ühendab MySQL serveriga taaskord. See hangib ID vastavalt keda argumendid, ehk siis sellele saab siit kätte ID, mille põhjal ta kõik teised andmed ühendatud andmebaasis kätte saab. Ehk siis on vaja ainult ühte numbrit ja ta saab aru, millega tegu on soodustamata ühendab ja tänu sellele uskumatule päringule. Et siis select parent from channel DB where ID võrdub ID. Ehk siis vali kõik päringud, kõik veerud channel DB-st, kuid näita rida, kus ID on täpselt see. Või leia rida, kus ID on täpselt see. See on lihtsalt sõne siin. Ja see kood lihtsalt sooritab selle päringu siin. Ja see kood ka. Ja see mõte ka. Alt property on lihtsalt veerud. Siia paneb. Ehk siis, kui ma tahan mingisugust veeru nime konkreetselt teada saada, teha. Need on lihtsalt teisendamiseks sellest MySQL formaadist ilmlaetavaks formaadiks. Lihtsalt ette öeldud nimed ja numbrid. Edasi see kood lihtsalt ütleb MySQL-i serverile, et anna mulle see rida, üks rida sellest. Et see on selle ühele reale, me saame kõik muu põhimõtteliselt kuvada. Nii mudeliti midagi teist teha, et see siin lihtsalt teeb sama asja, aga siin lihtsalt ette antud konkreetsed veerunumbrid, mille järgi ta need atribuudid näitab. Ja see atribuudid on teatud veergunnis. Ja siin on lihtsalt linkid. Echo lihtsalt paneb dokumenti HTML koodi. Ja see on nimekirja eest. Save here. See on lihtsalt selleks selle lupa jaoks, ehk siis salvesta raport. Ehk siis ta päisesse ütle brauserile, et tegu on failiga, mida saab alla laadida ja siis lihtsalt kuva kõik absoluutselt kõik. See on midagi erilist. Ja ei ole muidugi faili nimi, mis väikeselt ilmub. Ehk siis see faili nimi siin. Eraldi kaustades on eraldi haldamisfunktsioonid, ehk siis connect.php. Aga okei, see ei ole õnneks ta ei näita siin minu parooli, sellepärast et te peate ise parooli sisestama. Okei. Ma kartsin, et ta näitab kõigile minu parooli. Aga ei, ta ei näe minu parooli. Ehk siis see esimene osa. Ehk siis kui te postitate vormi, ehk siis sõna otseses mõttes postitate serverisse vormi, ehk siis saadetakse serverile postargument,
selle vormi põhjal. Ja siis postargumendil on see valmi, video pealkiri, absoluutselt kõik siin. Ja ka need näete uuesti. Ja selle põhjal käivitatakse MySQL päring nende andmetega ja see ei näe kena välja, aga see töötab praegu okei. Kõigepealt kontrollib, kas ühendus, kas kirje, ta lisab kirje andmebaasi ja siis kontrollib, kas see õnnestus. Jah. Seejärel lülitakse postargumendid ja kuvatakse peale kasutajale. Kui see ei õnnestu, siis antakse viga ja jõutakse konkreetne MySQL viga. Ja siis lõpetatakse ühendus ja antakse kasutajale võimalus naasta andmebaasi. Ja siis see koodi ütleb, et lõpeta kogu selle muu tegemine. Tempi idee on see, kui tuleb see lisainfo ja loo kasutada video mallina. Et siis on see koodis seda võimaldab teha. Ja siis siin ongi see varm. Lihtne HTML koodi ja midagi erilist. See peaks siin olema. Ja siia true kirjutama lihtsalt commitment checked. Nii jättes sellele pihta. Nii edasi. Jah, siin jätta paraoli. See on palju lihtsam, kustutamine on palju lihtsam, ehk siis kustuta andmebaasist, kus konkreetne ID on see. Siis kustuta rida andmebaasist, kõik read, kus ID on see. Ja ID on unikaalne, nii et lihtsalt kustuta üks rida tabelist. Ja siis PHP kood, et mis kontrollib, kas kasutaja on juba ette andnud või nagu veebisait on juba ette andnud, mis ID peab kustutada, ehk siis see on see sama, kui me siit läheme kustutada see video andmebaasist ja küsib kinnituspäeval see juba siin täidetud, see on sellepärast, et see kood siin. Ja muud erilist ei toimigi, lihtsalt kui öeldakse, kas soovite kindel, kas soovitab kustutada, on tühistatud ja ütleb muudatusi tehtud, aga vastused korral ta saadaks vormi. Ja see on kõik tehtud. Ning kõik muud on nüüd samal põhimõttel. Ja siin kaustas on kõik pisipildid ja raportikood, mis iganes. Nüüd ma ei hakka praegu näitama ja sai selle video lõpp. Jah, jääb ära. Põmm.